Russit Ukrainemut saassussereersullu nunarsuarmi uuliap akia qaffappoq. Ikummatissalli akiisa qaffannerat nunatsinni ingerlaannartumik malugissanngilarput. Det kommer ikke til at få en indflydelse på forbrugerpriserne lige her og nu. Pisisartut akiliutaannut maannakkorpiaq sunniuteqassanngilaq. Akimmi piffissami aalajangersimasumi qulakkeertarpagut. Inuugujoq, russit Ukrainemut saassussinerat unnuk manna aamma sammisaqarfigingaatsiassavarput. Soorunalimi nunatsinni pisut matumanissaaq takusaqarfigissavagut uani sapaatip akunnerani Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Russit Ukrainemut saassussereersullu nunarpassuit pillaatitut iliuuseqarnerinut nunarput ilannguppoq Naalakkersuisut siulittaasuata aamma nunanut allanut naalakkersuisoq Múte Bourup Egede nalunaarpoq. Så vi er enige om de ting, der træffes, og vi har en Ruslandip Ukrainep innuttaasuinut iliuusai assuarilluinnarpakka. Taamaaliorneq innimiilliorneruvoq. Taamaattumillu Ukrainep innuttaasuinik sutigut tamatigut peqatiginninnerput takutissavarput nunat tamat Ruslandimut pillaatitut iliuuseriniagaannut ilanngunnitsigut. Múte Bourup Egede ilaatigut taama nalunaarpoq. Taamaalilluni nunarput EU-mi nunat aamma ilaatigut USA peqatigalugu ataatsimut kinguneqartitsipput. Pillaatitut kinguneqartitsinerit arfinilinut agguarneqarput, ilaatigullu kinguneqartitsinerit tassaapput Ruslandimut aningaasaqarnikkut pillaatitut iliuuseqarneq aamma nukissiornermut assartuinermullu atatillugu kinguneqartitsineq. Ruslandip Ukrainemut saassussinera nunatsinniit nutaarsiassatigut malinnaalluni ungasingaatsiaraluartoq nunatsinneersup Malmømi najugallip qaninaarpaa. Aatsaat taama ernumatigaanga Suinni L. Johansen Ukrainemiunik nuliaqartoq taama oqarpoq. Nuliami saassussinerup ulluani tassa ippassaq Malmømut utertussaagaluarluni aallanngitsoorpoq. Ruslandip Ukrainemut tiguaaniarluni saassussinera ippassaq ullaassakkut aallartittoq maani nunatsinni malinnaaffigineqarnera qularutissaanngilaq. Naak Ukraine nunatsinniit 4776 kilometerisut ungasitsigigaluartoq nunaqqatitta ilaanit Malmømi najugalimmit qaninaarneqarpoq. Suinni L. Johansenimmi nulia nunamini Ukrainemi illoqarfiit pingaarnersaanni saassussisoqalersoq ataatsimiigiarpoq, ippassarlu ualikkut angerlartussaagaluarluni. Qularnanngilaq oqaatigisinnaavara inuutillunga aatsaat taama ernumatigalugu. Qanoq susoqarnerani, susoqaratarsinnaaneranik. Aamma aallaqqaammut pissarsiarineq ajuleqqaaraluarakku. Taava tassami. Immaqa soorunami taakaniilluni ajornerusimassagaluartoq ungasianinngaanniit, qanigisat taakaniit aamma misigisat ajugaatsiarpoq. Suinni L. Johansen Københavnimi Folketingimi Siumup ilaasortaatitaanut allattaaneruvoq. Ippassarlu pisut pissutaallutik suliartunngilaq. Malmømiillu malinnaalluni. Ukrainemi ukiut arlaqanngitsut qaangiummata ukiinikuuvoq. Tasamaniinnerminilu nulianilu panissaarlutik. Taamaattumik Ukrainemut atassuteqarluarnera ersarippoq. Ukraine nuannareqaaq assut tikissallugu. Aamma immaqa eqqumiiginarsinnaagaluarpoq, kisianni ilaatigut aamma misigisarpunga uagutsinnut assingusorujussuusut. Nammineq kinaassusertut aallaaviginerullugu ataatsimoorlutik atugarissaarnerusullutik, allanut suleqateqarnerusullutik. Inuiaqatigiit oqariartuuteqarlutik, pisut. Ruslandimiummi sakkutuuisa Ukrainemut saassussinnginneranni nunat taakkua akornanni sivitsortumik aaqqiagiinngittoqareerpoq. Sakkuaannarnilu ukrainermiut 137 toqutaasimasut, 316-illu aqqunartitersimasut Ukrainemi præsidentip Volodymyr Zelenskyp ippassaq nalunaarutigaa. Suinni L. Johansenip nuliata Kievimit aallarsinnaanera ippassaq sakkuaattoqaleruttornerani ajornarsimavoq. Assut ernumaammerujussuarpunga Soorunami nuliagalu pissarsiariniarsaralugu, paasissutissanillu piniarsaralugu massakkorpiaq susoqarnersoq, kisianni soorunami ungasianinngaanniit paasissutissat pisinnaasat aamma killeqarlutik. Sakkuattoqalerneraniillu ukrainermiut 100.000-ilikkaat nunaminnit ilaatigut Moldovamut, Polenimut Rumæniamullu qimaallutik aallaqartut nalunaarutigineqarput. Russillu sakkutuui unnuaq aamma ullumi saassussisut illoqarfiit pingaarnersaannut qanillattormata qimaasut imaaginnavipput. Akornanniipporlu Suinnip nulia. Ullaarmata qimuttuitsorluni Ukraine kitaatungaanut ingerlaarluni massakkut Polenimut apuukkiartulerpoq. Eqqissiallakkiartuaarpugut soorunami. Kisianni suli ernumaqaluta malinnaavugut Ukrainemi ikinngutigut assigiinngitsut apersortarlugit qanoq innersoq nuliammalu ilequtai. Rusland Ukrainemut saassussereersorlu nunani tamalaani nioqqutissat akiinut sunniuteqarlualereerpoq. Nunatsinni ingerlaannartumik sunniuteqarnavianngitsoq Kalaallit Nunaanni Brugsenimi tuniniaanermut aningaasaqarnermullu pisortaq KNM-ilu pisortaaneq oqarput. Matumani ikumatissat akii aamma pineqarlutik. Ruslandilli garrinik nunanut allanut annertuumik nioqquteqarnera pissutaalluni qaammatini arlalinni sorsuttoqassappat iffiugassat ullaakkorsiutillu akitsoriataarsinnaanerat qularutigineqassanngilaq. Nioqqutissat makkua nunatsinni akitsupiloornissaat ernummatigisariaqanngilarput. Altså lige sådan umiddelbart betyder det ikke noget for bruserne i Grønland. Kalaallit Nunaanni Brugsenimut ingerlaannaq sunniuteqarnavianngilaq. Ukrainemiimmi Ruslandimiilluunniit nioqqutissanik toqqaannartumik tikisitsineq ajorpugut. Ruslandili garrinik nioqqutissianik tassa iffiornermut qajuusanut qorlortitanullu ilaatigut akorineqartartunik annertuumik avammut niueruteqartarnera pissutaalluni nioqqutissat taakkua akitsoriataarsinnaanerat ilimagineqarpoq. Hvis Rusland ikke kan eksportere. Russit garrinit nioqqutissiatik nunanut allanut niuerutigisinnaajunnaarpatigit niuerutigineqartut ikilissapput, taamaalillunilu qularnanngitsumik akit qaffassapput, tamatumalu kingunerisaanik rundstykkit iffiat ullaakkorsiutigillu nioqqutissiat qularnanngitsumik akisunerulissallutik. Sorsunnerli pissutaalluni Rusland niueqatigisartakkaminit sakkortuumik killilersuiffigineqalermat nunatsinni nioqqutissat akiisa ilaannut sunniuteqanngitsoornavianngitsoq Jess Nyborgip qularutiginnginnerarpaa. Hvis det er en konflikt, der kommer til at vare i flere måneder, det Qaammatini arlalinni aaqqiagiinnginneq sivisussuseqassappat ajoraluartumik ilimagineqarpoq Ruslandimut killilersuinerit piffissami sivisuumi pisinnaanerat, qularutiginngilaralu garrinit nioqqutissiat tamarmik akitsornerat malugissagipput. Ruslandillu aamma Ukrainep sorsuunerat nunatsinni ikummatissap akianut ingerlaannartumik sunniuteqarnaviannginnerarlugu KNI pisortaanera Jeppe Jensen eqqissisaavoq. Det kommer ikke til at få en indflydelse på forbrugerpriserne lige her og nu. Pisisartut akiliutaannut maannakkorpiaq sunniuteqassanngilaq. Akimmi piffissami aalajangersimasumi qulakkeertarpagut. Fordi vi sikrer indkøbspriserne for perioder ad gangen. Rusland nunatsinnut ikummatissamik niueqateqanngilaq. Nunatsinni ikummatissaq Nordsømeersoq Afrikallu kitaaneersoq Sverigemiit pisiarineqartartoq Jeppe Jensen nassuiaavoq. Nunanili allani ikummatissap akitsoriartornera piffissami aggersumi nunatsinni aamma malugineqarsinnaalissangatinneqarpoq. Det er jo klart, hvis det høje prisniveau, det fortsætter. Akit qaffasiinnassappat atuisut tamanna aamma piffissami qaqugugaluarnersoq malugisinnaassagaat qularnanngilaq. Kisianni maannamut nalunngisagut malillugit ajornartoorneq Kalaallit Nunaanni innuttaasunut sunniuteqassanngikkallarpoq. For borgerne i Grønland. Ruslandip nunanut sanilerisaminut, imaluunniit nunamut sanilerisaminut Ukrainemut sorsulernera Issittumi suleqatigiinnermut sunniuteqarnerlorujussuarsinnaasoq Ilisimatusarfimmi ilisimatusartoq Rasmus Leander Nielsen oqarpoq. Ruslandip aamma Issittumut ilaasup Ukrainemik saassussinera Issittumut annertuumik malunnaateqarsinnaasoq Rasmus Leander Nielsen nassuiaavoq. Det, der virkelig bekymrer, er, at Sunniutigisinnaasai ernumanarput. sumiiffinnimi allani ajornartoortoqarnerani Issittumut sunniuteqarsinnaammata. Det kan få indflydelse på Arktis. Sunnertissinnaasut ilagaat Issittumi Siunnersuisoqatigiit. Siunnersuisoqatigiimmi nunatta Issittumi ineriartortoqarneranut atatillugu sunniuteqarsinnaaneranut pingaarutilittut inissisimapput. Vi sidder i den situation, hvor Rusland er formand for Arktisk Råd. Rusland Issittumi Siunnersuisoqatigiinni, tassa oqallittarfimmi, nunatsinnut pingaaruteqarluinnartumi siulittaasuutitaqarpoq, pissutsillu tamakku immikkoortinniarnerat ajornakusoorsinnaavoq. Qajassuatsumik annertusiartortoqarsinnaavoq pingaartumik Ruslandip USA-llu akornanni tamannalu Issittumi suleqatigiinnermut sunniuteqarnerlussinnaavoq. Ukrainemi qeqertaasap Krimip 2014-imi tiguarneqarnerata kingorna Issittumi suleqatigiinneq ajunngikannersumik ingerlasimasoq Rasmus Leander Nielsenip erseqqissaatigaa. Maannali pisoq ilungersunarnerujussuusoq tamannalu Europami nunani sorsunnersuup aappaata naanerata kingornani saassussinerni annerpaagunarluni. Så det er noget af det, vi skal holde øje med, at man Kalaallit Tungaanniit pisut uku immikkoortinneqarsinnaanersut ilaatigut nakkutigineqassapput. Tassa initunerulissanngitsut kangimut sineriatsinni russit umiarsuaanik aqqartartunik sakkussiortoqassasoq imaluunniit nunatta silaannartaanut qanittumi timmisartortoqalernissaa, soorlu russit Alaskami ukiualuit matuma siorna taamaaliortut. Issittumimi sakkutooqarnikkut ilaatigut russit tungaanninngaanniit ukiuni kingullerni annertusaasoqarnikuuvoq. Ja, og det her, det kan virkelig give den øksen, så at Ajornartoornerlu una ilungersuummertitsisinnaavoq, taamaalilluni aamma ajornartorsiutinik ukiorpassuarni nalaassimanngisatsinnik kinguneqarsinnaalluni. Sakkutuut timmisartui F-16-erit 20 sakkutuullu umiarsuaq Fregatten NATO-miit attartorsinnaasutut, attartorneqarsinnaasutut imaluunniit atorneqarsinnaasutut piareersimatinniarlugit qallunaat Folketingimi ilaasortai ippassaq sisamanngornermi unnukkut aalajangerput. Ingerlaqqitsiatali naqqiuteqalaassaagut, tassa Naalakkersuisut siulittaasuata aamma nunanut allanut naalakkersuisup Múte Bourup Egedep ippassaq pulaarnerani oqaatigaara Polar Seafood siorna 580 millioner koruunit nalinginut Ruslandimut tunissaqarsimasoq. Tamanna ilumuunngilaq. Sulisitsulli ukua ilaasortaat katillugit 580 millioner koruunit missaanik Ruslandimut siorna tunissaqarsimasut. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Russit Ukrainemut saassussinerat nunatsinnut kingunerlussinnaavoq. Taama isumaqarput Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq siulittaasullu tullia. Issittumi sakkutooqarfik maanga Nuummut inissinneqarnikuuvoq. Tamatumalu malitsigaa illoqarfiit pingaarnersaanni najugaqarnerup ulorianartutut isigisariaqarnera. Tamakkuupput nalilersoqqitassat pingaarutilerujussuit. Nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasup tullia Vivian Motzfeldt oqarpoq. Ataatsimiititaliami siulittaasoq aamma aarleqquteqarpoq. Nunarput imaannaanngitsorujussuarmik kalluarneqarpoq aningaasarpassuarnik naleqartumik. Soorlu Polar Seafoodikkut niuillaqqillutik torrallaallutik Ruslandimut niuerluartorujussuit tamarmik kalluarneqartussanngorput. Taamaammat imaannaanngitsumut killiffeqarnerput toqqaannartumik danskit naalakkersuisui peqatigalugit aaqqiisariaqarpugut. Aaqqinniarnissaalu unammillernartuusussaavoq, Jens Napaattooq oqarpoq. Nuummi imeqarfimmi Qallussuarmilu Nuummut pilersuisuni akoorutissamik N-264-imik pingasunngormat nassaartoqarpoq. Taamaakkaluartoq Nuummi imeqarfinnit imeq peqqissutsimut ulorianartorsiortitsinngitsoq nakorsaaneq Henrik L. Hansen oqarpoq. Akoorutissaq N-264 nunalerinermi naatitat oqoqalernissaannut illersuutitut atorneqartartut imaasa sinnikuisa arriartorneranni pinngortarpoq. Suminngaanniillu imeqarfimmut pisimanera suli ilisimaneqanngikkallarmat misissuisoqassasoq nunalerinermut, imminut pilersornermut, nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisoq Kalistat Lund oqarpoq. Nuummi inissiarsuit ilaanni Blok 8-mi init ilaat ippassaq ikuallappoq. Inuit marluk Dronning Ingridip napparsimavissuanut kingorna unitsinneqarput. Annertunerusumilli ajoqusersimanngitsut politiit ullumi oqaatigaat. Ikuallattoqarnerata kingunerisaanik inissiat arfineq-marluk najugarineqarsinnaajunnaarallarmata ineqartut allamut inissinneqartariaqalerput. Blok 8 ippassaq ualikkut ataatsip kingorna ikuallappoq. Ullumikkullu ikuallareernerata kingorna ima isikkoqarluni. Blok 8-miippoq inissiat 48, kisianni inuit qassit ataasiakkaanut najugaqarnersut oqaatigisinnaanngilagut. Blok 8-mi ikuallattoqarnerani inissiarsuarmi najugaqartut eqqugaasut maanna unnuisarfiit ilaannut inissikkallarneqarsimapput. Tassani ineqartut inissiat arfineq-marlunniittut ippassaq kannerpaamik inissarsiukkallarnikuuagut, taakkulu maannakkut suli tassa inissisimaffinni taakkat. Ikuallannermilu inissiat arfineq-marluk eqqugaapput, taakkunannga pingasut kisimik sillimmasersimasut INI A/S-imi sullissinermut aqutsisup oqaatigaa. Uani tassa misissuerparput taamaallaat ikuallattup inissiap sanilii qulimiulu tassanili pingasut sillimmasersimapput inissiat arfineq-marluk eqqugaasut iluanni. Inissiarsuarmi Blok 8-mi inissiani arfineq-marluusuni najugaqartut ikuallattoqarnerani eqqugaasut qaqugu inigisaminnut utissanersut INI A/S-imit ullumikkut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Taanna maannakkumut assut oqaatigiuminaatsilaarparput una misissuineq ingerlanneqartoq ullumikkut, taanna paasilluaqqaalaariarlugu qanorlu suliassaatigissanersoq, taassuma kingorna aatsaat oqaatigisinnaassavarput. Blok 8-mi inissiat ilaata ikuallannera inissiap initaani ajutoornikkut aallartissimasoq politiit KNR-imut ullumi oqaatigaat. Taamaattumillu politiit ikuallannermut atatillugu misissuinerat unitsinneqarpoq. Cem Lyngvildip puisip amiinik ilusilersugai oqallisigineqangaatsiareersullu Great Greenlandip mattunneqarnissaa ilaatigut anguniarlugu nittartakkakkut atsiornerni katersisoqarpoq. Ualeq mannalu katillugit 1747 atsiorsimallutik. Tamanna Nuummi puisit amiinik tunisaqarluartartup ameriviullu tunitsivimmi amernillu tunitsivimmi tigooqqaasup Jens Jakob Bjerglundip ingattarsernerunerarpaa. Maani Nuummi piniartut puisit amiinik qamunga kalaaliaqqamut tunisisarput. Jens Jakob Bjerglund piniartuuvoq, puisillu amiinik Nuummi tunisinerpaasartunut ilaalluni. Great Greenlandilu mattunniarlugu atsiornernik katersisoqarnera ingasappallaarsorivaa. Ingasattajaarnerusoraara. Nutaaliortut ukua torrallaasutulluunniit isigisinnaagakkit uanga. Great Greenland mattunniarlugu atsiornernik suli katersisoqarpoq. Piniartunullu eqquinerlussinnaanera Jens Jakob Bjerglundip ernummatigaa. Soorunami kingunerluttussaavoq puisit amiit eqqaannarneqalissappata. Soorunami piniartunik nunarput tamaat eqqarsaatigalugu nuannernavianngilaq. Great Greenlandilu mattunneqassappat tunitsiviillu eqqorneqassappata piniartunut eqquinerlussasoq oqaatigaa. Tunisassiorfimmi kingunerlutsinneqassappat, piniartunut aamma pinngitsoornani eqquisussaavoq. Piniartukkormiunut nuanniitsorujussuusussaavoq. Jens Jakob Berglundillu nunatsinni nutaaliortoqarnissaa pisariaqarsoraa atsiornernillu katersisoqarnera ingasagalugu. Taamarsuaq qisuariarnerat ammit pillugit, nutaaliortut pillugit, nutaaliorneq pisariaqarsorigakkit ullutsinni. Puisit amiit tungaatigut pisariaqarsorigakku. Kalaallit Nunaanni puisit amiinik tunitsiviit katillugit 34-upput. 2021-milu puisit amiit katillugit 32.188 tunitsivinnut tunineqarlutik. Taakkunanilu piniartut peqatigiiffii ilaatigut tigooraasuupput. Puisip suussusaa apeqqutaalluni aki aalajangerneqartarpoq. Aataarsuaq 400 koruuneqartinneqarpoq, natseq 306 koruuneqarluni, natseq mikisoq 285 koruuneqartinneqarluni. Puisit amiit Great Greenlandimut ingerlateqqinneqartarput. Kalaaliaqqamilu puisit amiinik tigooraasup, puisit amiinik nutaaliortoqarnera torragalugulu, nutaaliortut amerlanerusariaqaraluartut isumaqarpoq. Puisit amiit atorlugu suli amerlanerusunilluunniit taamaattoqartariaqaraluarpoq. Sapaatip akunnera naalluinnalerpoq. Tallimanngornikkutlu qilanaarineqartalersimasoq isiginnaartut 30.000 koruuninik iluatsitsiffigisinnaasaat Ikuma toqqaannartumik tassuuna nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqarnissaa naggasiutigalugu oqaatigiinnarsinnaavarput imaluunniit eqqaasitsissutigiinnarsinnaavara. Qujavuullu isiginnaaratsigut, sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluaritsi.